RF Top nabon uvin, kasei banga chu, hiche lekha hi achom behna, adang ho toh akibah louna khat um in, hichu kahin sei got in tin. Ina cover diu chu, keima asim kahi jeh a chun, akibah louna le ahoina le ahoilouna, abona ina sei diu hin tin, adang ho toh ipi dinga kibang kasah lou ham, ipi dia chu, achom e kati ham ti pa chu ina vet cheh diu hin tin na. Achaichan ina vetpeh diuvin kahin tem kit e. Ana pan leu hin. Kei hi lekha kasim athat a kathaset ahin. Ahivanga chu hiche lekha hung kisudoh doh a chu order masapen loi kahi din tin keiho kho a na. Kalhai jel in, kaga kilah in, kaga cho in, hiche chu story pa chu ipi jeh a, itobanga chu lekha sim thase kahi le, ipi dia kaga lhai jel a, kaga cho ham, ti jong chu in sei diu hin tin. Chu hiche lekhabu a kona tuni lha in sei diu chu, alekhabu ajat chu me tina pa, hoi kasahna pa, le hoi kasah louna pa chungchang chu khat hin tin. Anina chu, hiche lekha kona ipi jildoh uvam, adihsetna minu le mipa a dinga, hiche lekha a kona ipi ijildoh uva, eiho sunga dinga aphatchom um am, aphatchom lou ipi um am, ti toh jil utin, achaina chun, phat um ahile, eimi level, ikhantou theilou nau ti jong katin, ikitu theilou nau ti leng, angaipon, ikhantou theilou nau level hi keima hetdan, keima kholdan pa chun level thum pa chu isei diu hin tin na. Isei bang chun alekha in che masa leu hin. Hiche hi ajihpa hi ken jong kahet kha mi ahipon, amin chu le lai a kijih ahin. Veleu chun. Lai a hi, Ora Pasuk pa hi, kichen tah a jih a ama min hi lai a jih jeh ahi, amin hi kahet ahin, ama hi koi ham, hiche video kabol masang vang vang a hi, hoilai a cheng ham ti jong kana het lou ahin. Ipi jeh a, alekha hi, ama min akisut jeh a, lhai jel a kaga cho ham. Ipi kavet nom ham, ipin eikai ham, ti pa chu hin sei leng. Kum khat lang vel hitan tin, WhatsApp group asem in. Chua chu iti ka join ham jong chu kahechen tapon. Halakha phat cheh a niseh a kut ding kon hihen lang Halakha ho abona ahin post jing jing in. Ka join ni a chun kavet chu kagel khat um in. Kavet na ahile hin, athil jih dan pa chu hoi kasa in, hoi kasahna chu, ei chu WhatsApp a thil hin post a hin jih ding dan pa khu aha ahin na, a post khalou, thu sao post khalou ho chun ahet lou ding hin tin. Ahin jih dan pa khu Halakha pa khu, amakor toh, a sores na, ti tau tin. Amakor toh kituh chet chet na chomcha khat na sim bailam dinga, a spelling mistake jong umlou ahin, ama khu alhangpia umlou ahin ka check ahin. Ahin jih dan khu kichehset na ahin jih ahin. Ahile kidang kasa ahin. Hichepa, hichevang hi ahoi tave kati ahin. Chijeh chu phat sot tah kahin follow jou ahi, niseh a ahin post, ahin post in, eimi lah a um chu la, thil khat ahin boldoh le hin ngapai tante kati hin kalunggel a chun. Ahile ahin post, ahin post chu, abol dan ngei a, phat apeh dan ngei a, apeh pa chu kamu thei in. Amakor in a sores in lang boilou chak, boilou kei dinga Halakha asut ho chu kitoh chet chet na ahin hilchen jeh a chun. Ahile kum khat lang vel kahin follow jou ahin. Ahile hitobanga athil jih hi ama hin kalungthim a kagel ahin. Ama hin lekha khat hin jih le ti kagel lai, kana gel ahin na. Lekha khat hin jih le ti kana gel in. Athil jih dan pa chu them kasah jeh chun lekha hung hin jih them mai thei inte ti kana gel ahin. Ahile chomkhat jou in, WhatsApp keiho khosung WhatsApp group a hin, hiche lekha hi hung kipost in. Ahile ahin seina chun Ilan Haokip ahin, Parashat Shavua toh kitoh a Musar ho tin U Benjamin in ahin post in, chua chu kavet ahile Ilan Haokip le, ahuti ahile alekha hi kachoh teitei ngai e kati ahin, chua chu lhai jel a kaga lah ahin, kalahna chu pesak lai ahin, ahung sot thim tan, abana cover pai ding kati le, kakiphat lam thim jeh a chun kana cover pon, ahile ahung sot thim tan, hiche video kabol jong hi, tun a parasha toh hung kituh talou maithei hijongle, alekha sunga parasha khat ana veu tin, isim chai diu ahipon, athil jih dan pa chu, ahoi dan pa chu kan prove ding tin. Hiche masang chun, lekha jih dan, ajih dan pa, aman agel mong mong a, abol ahi dem, ahiloule thil jouse abol tup mong mong ahi dem ti pa chu ken kamu dan pa chu hin sei masa leng. Lekha jih hi bailou ahin, ga gel mong mong leu chun lekha ga jih a, iti pat diham, hoilai chu jih diham, ipi jih diham, igel jouse mo jih lhah diham, ti pa chu tun najih thei tai. Ahile aboi pen hi amin ipi sah diham, a cover iti sem diham ahin na. A cover pa chu kasei got jeh a chu hiche chu kan explain in tin. A cover hi a unique mama jeng in na. A unique na chu ama signature ti, ama style ti hetthei a um ahin, a cover hi veleu chun hoitah in. Ken kavet a chu hiche hi candle kahisah ahin, alhangpi a lekhabu a chu candle ana um jin na. Ahile ama hin ipi dinga, iti ham, vapal mul ti diham, ahmul ti diham pa hi ajao a, ana hi in. Veleu chun Or HaPasuk akitin alekha min hi. Ajih dan tah hi, Parashiot HaShavua toh kitoh a, Pasuk a kona kihilna le Musar le Drashot ahin. Anoiya hin ama Ilan Haokip akijih in. Kasei nom chu, a cover a hin anung langa hin kitup chet nan hin thil khat, hilchetna khat ajih kit in. Aninga hin veleu chun. Hiche hi, aman agun mong mong ahi dem, ahiloule, aga hi khai dem. Ahivang chu kei gel a chu agun mong mong hinte kati ahin. Lekha lah ana koi uvin lang nachoh phat leu hin. Lekha lah ana koi uvin lang light um be lou, ana veleu chun. Hiche hi, a design jong, hiche hi, hiche akijih pa hi, tia, vah lhing lheng, ga mu bai thei dingin ahung kijih in. Ahitabanga ajih pa hi, amin hi, kilang lou tah in ajih kit in na, kineosah ahi, ti jong chu ga jildoh thei hintin. Mi kineosah ahi dan pa chu mu thei hintin. Chule a cover mong mong hi lekha hung kisem ho hi ama hi apatna ahi katina ahipon, adang dang ana sem umin tun, Taharat Habait hi Mahir Touthang in ana sem in, hiche hi translate in Kuki ati ahin. Hichepa chu hin sei cheng katin. Hiche masanga, hiche jou le chun, lekha khat um kit in, halakha mama ahin, Hilchot Chaim kiti ahin. Hiche hi Rav Kook Malotna toh, Rav Kook toh, Rav Kook in ana sem ahin, Yadiel Hatlei toh in translate abol hintin. Chong ahoi mama jingin. Hiche amaho ahi, amasa loi ahin. Tun, Ilan lekhabu hi amasapen e katina ahipon. Ahivanga chu, kasei nom chu, ipi jeh a, hiche hi achom e, ajat chom e, katina, kati ham ti pa chun sei leng. Ipi jeh a ajat chom ham. Asungpa in vet phat le het diu hintin. A cover maimai jong ahung jat chom tan. Alhangpi a lekha ahin sut uva ahile lekha jouse tun Israeli ho hin sut hen lang. A cover khu, alhangpi a khat copy dan deu khat na tun Shulchan Aruch hen lang Yalkut Yosef hile type akibang thim thim ngen hin amin akibah lou thu hin. Hiche hi, ama style dan a hung pot thei hi diham ti jong chu kaga seina keima gel ahin na. Chule, aman lekha numei tia ding asem khat um tin chong chu ana ve leu chun, ga ve leu chun ama bol ahi ti kihet chet jing hintin. Ti chu a unique na khat ahi e, ti pa chu kan sei nom hintin. Tun, sot lou di ahin, achaichan ana ve um lang, ahoi a hoi ahin, parasha hi, a parasha tua na vet, tu hapta na vet toh hung kituh talou maithei jongle. Parasha Emor pa chu, parasha khat popo, abona kibang ahin, kasim jouse a hoi kasa ahin. Parasha Emor pa chu ana ve leu hen. Parashat Emor a chu ipi kijih am ati ahile, Parashat Emor a hin, ama Parashat Emor ahin, asei banga chu, Parasha a pat a Musar alahdoh ahin, achaina Drashot ajih ahin, Parasha a pat Musar alahdoh pen chu ana ve leu hen, Parashat Emor chu ana ve leu hen, ana ve khom utin, isim khom diu ahipon, ijil khom diu hin, apheng hi, pheng khat bou ahin na, sot lou ding ahin, ave jouse kan temin, ana ve khom utin. Parashat Emor a hi achunga hi lentah in ajih in, aman ajihna hi Talmud Torah achate kaisah ding poimo dan. Tuchan, tuchan Parasha in ihung sim uva, kei nung kana hekhapon, Talmud Torah achate kaisah ding dan pa chu hoiya lahdoh ham kihepon na. Ti chu ivet lou le kihelou ding ahin. Abul bou kan sim ding ahin tin. Ache dan pa chu kan vetsah got in tin. Ka phone in hung hin lang katin. Hita hi abul a kipan ahin na. Talmud Torah chate kaisah ding apoimo dan. Hitin akisei e, Pakai in Mose jah a thu asei in, Aaron chapate thempu ho houpi inlang, ajah uva seipeh inlang, seipeh in. Mihing khat a khatcha jong aheng akom, thi aga op a kisubuh louhel ding ahi. Na anoiya chun, Ivrit a sun in, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם, לנפש לא יטמא בעמיו, ati na. Akipatna hijing ham, a parasha aman ahung sun chea patna chu, athu ahin pat jeh a chun, anoi lang veleu chun asim ding dan pa chu kan vetsah got ahin tin. Vayikra 21:1 na, bung 21 chang 1na chu kisun dan a asei in na, ti chu ga ve kit leu hin, kamai a hin, eimi Bible khat kakoi in, ti chu ana ve leu hin, tun. Chi na vet uva ahile, na le, Parashat Emor, bung 21, chang 1na chu na ve leu hin. Pakai in Mose jah a Aaron chapate thempute seipeh inlang, alah uva koimacha mithi jeh a kisubuh theilou ding na. Tun anoiya asut pa hi Vayikra 21:1 ati pa hi achang, abung achang aseina ahin tin. Anoiya chun aban na sim bia ahile, Rashi HaKadosh in Masechet Yevamot, Masechet Yevamot ati a ahin sei pa chu hin sim be leng. Pansa a ahilchen in houpi in, Emor, kiti jou a seipeh in, Amarta, tia vel seikit na jeh hi pilhing hon aneo ho chunga mopohna anei uva bohna a kona vendoh ding, na ding uva gihgahna dinga kisei ahi. Tun, Masechet Yevamot atina chu Daf 114a. Chua chu kijih ahin tin na. Ita chu kahet ahin, ama kei nung, Masechet Yevamot pa chu kasim kha ding ahin jongle, asim dan pa chu, anoi in source ape chet chet e ti pa chu kan proof nom ahin tin. Chua pat a chu ajil chu, ama seina ahi, ama seina bou isei diu ahin tin. Ama seina ahi, Rashi pansatna chu, Emor ati jou a chun, Emor ti chu houpi in, ati in. Houpi in, ati jou a chu seipeh in, ati kit e. Na le. Amarta, ati kit in. Ivrit na chu akichen jo in. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם, na. Avel a sei ahin. Emor chu le houpi in lang seipeh in ati ahin. Emor, ipi dinga hita chu asei khel khel ham ti chu. Ahile, aban chu vekit leu hin. Melchih jing ding chu a topic a ladoh chu chate Talmud Torah kaisah poimo dan pa chu. Melchih jing leu chun. Chi chu answer ahung pe got ahin. Mitzvot 613 inei uvin na le. Mitzvot 313 inei uvin. Anoiya chun isim a ahile. Mitzvot 313 lah a hin Torah in kichehset in minu mipa chate vetkol ding na ding ihi mitzvot ni seh seh amin phah ahi. Khatna a chunga kisei bohna a kon, Kohanim te kiven ding toh, anina a Sabbath chungchang ahi. Esu kevin mitzvot chu 613 inei uvin, Torah sunga hin. Torah. dan le mol na, ti tau tin. Mitzvot 613 anei lou uva chun, minu mipa in amopohna ding chu, mun ni bou in akiminphah ti chu. Ti chu, achung, Kohanim ten achate aseipeh diu bohna chungchang, mithi chungchang a kisuhboh louna ding pa toh chun, Sabbath chunga bou hin akiminphah e ti chu. Nu le pa mopohna chu na. Aban i vet kit na le, insung khat a thilong aum a ahile, asunga um Kohen jouse boh ahi, na le. Aban aseina chun, hitabanga chu insunga mithina a kisuhboh u le, Kohen ho chu, Aliyah hung kal thei lou ding, Aliyah hung, khat, Kohen blessing hung chu abol thei lou ding ati in. Achom lama kan sei hin tin, kan sim khel khel talou hin tin. Chijeh a chu, ana toh ding, Kohen in atoh ding pa chu atoh thei talou ding tina ahi na, akisuhboh ahile. Chijeh a chu, achate, mithi aum ahile, achate ahung kijon a, mithi ahung kijon ahile, mithi aum ahile, thilong ahung kijon teng, amot arba, 192 centimeter a kikangse ding, kigamla ding, tia hi achate ahil ngai ahi ti chu. Chua chu achaina langa chu achate ahil ding dan pa chu asei na. Ve'amarta pa chu ahi. Tun, chuchu sei chet nai pu tin, aban ve leu hen. Aban chetna chun, thudoh thei khat chu ipi dinga Torah in Kohen mipi lhing khat in achate akhoukhah ding toh Sabbath chungchang bouseh a gihgahna anei a chonset dangdang minphah lou ham. Ajeh chu, anoiya aseina chu, kan sim khel khel lou din a, achom, a video chu hung sao kha ding chu, boring kha ding chu dei um lou jeh in. Asei be na chun, iti dan a chu mitzvot 613 kinei a. Torah in Kohen ho mipi lhing khat in achate akhoukhah a, bohna a kona akhoukhah toh Sabbath chungchang bou a gihgahna anei ham ti chu. Chate chunga seipeh ding chu, Arvit mang ding, tefillin vei ding, ahilou le, Sabbath nia hiti ti ding ti ho, mitzvot tampi nei u chu lang na le. Chu chu sei lou a, mithi a kisuhboh louna ding toh Sabbath chungchang bou in asei e ti chu. Ipi jeh a sei ham ti chu. Answer apehna chu, ajeh chu amaho khanglai a chun mi jouse in mitzvot ho hi ahi ding bang tah in ajui uve ti chu. Yirat Shamayim, Pathen ginna anei uve ti chu. Torah ahet jeh uva chun, abonin jui hahsa sa pouve ti chu. Niseh a kibol ho chu amahon, anu le pa avet ton uva, anu le pa hung chu ajeh ahin na, ana veu lang na choh phat u le. Anu le pa te a kona hung chu thil tamtah ajil doh thei uvin, ajui thei uve ti chu. Arvit che ding, ahilou le Shachrit che ding, ahilou le Bracha sei ding, na, adang tampi um e. Chu sese chu apa, anu le pa koma hung chu ajil doh, niseh a ajil u amu ahi jeh a chun, ajil doh thei uve ti chu. Aban chu hung poimo ding tin. Ana veu la, aban ban a kan simna chu, aban ban a hi athil jih dan pa chu ijil u hin tin, ahoi dan pa chu kan sei chin hin tin achaina le. Athil jih dan pa chu, hinla, mithi kivuina kiti hi nitin thilsoh ahilou toh kilhon a, mi jousen athi na le. Anoiya jih a paragraph aban a chun, hinla mithi chu niseh a thilsoh hilou chu, aboina chu. Ahotia le chun, avet ton na ding umlou, niseh a avet ton theilou ahin. Ahinla, mithi gavui a, mithi gajong a, athivui kin a, thivuina kin a gajao chu mitzvah lentah ahi ti kit chu Torah langkhat a. Ahotia le chun mi jouse thanom ahi ti chu, mitzvah lentah ahi jeh a chun. Mi jouse kihambol in, gajao teitei in, athivuina, eimi hon chu ichepi u ahoi loi tah khat hin tin na le. Mithi inei u le, thina ho um ahile, ajongtu a kikichu a, avui a kikichu a na. Hita chu kibol hin, chuchu, kifelsah man, athanop man ahipon, mitzvah gadol ahi jeh a chu, mi jouse thanom ahin. Hitabanga chun, Torah, Kohen chate chu, ana hil talou hile, na le, ana hil jing lou hile, tina ahin. Ipi dinga Torah in Kohanim ho chu mithina toh kisuhboh lou ding toh, mithina a kisuhboh lou ding toh, Sabbath bou a sei ham ti pa chu answer got in tin. Ti chun ana hil talou le, ana hil talou hen lang hile, ana seipeh talou hen lang hile, niseh a bol pa chu la hi talou, niseh a hung lhung thil la hi talou chu, ga kisuhboh kha thei ahi ti pa chu in seichin peh un tin. Anu le pan a komin ajil uve ti pa chu na. Aban chu vekit leu hin. Aban pa hi hung nasa cheh ahin. Ahin vangset umtah in eiho khang vang mihem lhasam toh kilhon a chapang hon pilhing ho a umchan avet uva mitzvot bol ding a kichensetna hetna ding aum tapon ahi. Hijeh a chu anu le pa ten achate Torah le mitzvot nitlou ho umchan alah louna dinga uva phal le phal lou ho jouse chu akona kivenna dinga ahilchen teitei u ngai ahi. Na. Hinla eiho khanga chu hitobang chu anu le pa chu avetton thei diu, ahung, aum, avang tai ati chu. Chapang hon pilhing a kona mi jouse. Tun, asei chu, eiho khang tu khanga hin, pilhing khat koma jildoh ding chu aum thei tapoi ti chu. Ahi chu, Torah jil lou kitam ta, mitzvot ho ngaikhoh lou, hel, angaikhoh lou tile anal pon. Ahet lou jeh a angaikhoh lou pa chu kitam ta ahin. Chijeh chu ajilna ding hi aum tapon. Chijeh chu apate, anu apaten happy a hil u ngai tai ti chu. Aboina chu anu le pate jong ahet talou. Chula tu khanga. Eiho toh kitoh ahin na. Eiho toh kitoh chet ahin. Chijeh chu melchih jing ding chu a topic a ladoh chu chate Talmud Torah kaisah poimo dan pa chu melchih jing leu chun. Chipa, chichu answer ahung pe got ahin. Aban paragraph a chu Avraham Avinu henga ason le pahte asemin asei ahin, Pathen in na. Ason le pahte chu Torah lam jotna dinga, jit le vei a kihei louna dinga, niseh a hil diuva, Kiryat Sefer ho kisei khu la na le. Jit le vei a avaitham louna diuva, nitina ahil jing jing u ngai ahi, ti pa chu ana kitem in na ama jong. Minu mipa ten jong chate chu hita chu khoukhah ngai ahi ti chu. Asei be na chu ana la na le hin chi hi. Hitabanga chu akhoukhah jing ngai ahi jeh a chun, hiche toh kilhon a chun chate hon Pathen ginna le, ana ngai leu chun, Torah thu hetgilna nei Talmidei Chachamim a ho a kon jildoh anei uva, amaho umchan tobang ajom theina ding uva Talmud Torah sol ngai ahi. Na, answer pa chung pot ta chu na. Kihelou a, ei la kihelou a, Torah la kihelou a, ipi kalo di, tia thipbeh a um jing thei ahipoi ti pa chu i proof u hin tin. I het talou a ahi jongle, a parasha a pat i mu thei u chu, chate hil ding ahi jeh a chu nahil thei talou ahile, koi nahil thei am? Ipi ti nabol ding ham, namo haisan sang chun, Talmidei Chachamim ho koma ajil diu ahi ti chu. Hoilai a Talmidei Chachamim um am, Torah hegil mi um am ti ahile, Talmud Torah ho a um ahi ati chu. Nale Talmud Torah a kaisah ngai ahi ti pa chu answer ahitan. Tun, aban aseina chu, ei gihnau, hoilai school a kaisah lou ding ham, hoilai school a kaisah pha am? Talmud Torah a kaisah chu pha e ti i jildoh tauvin, tua hoilai school a kaisah chu phalou ham ti pa chu ahung sei din tin paragraph bana chun veleu hen. Hou lhasam ahilouleh, hou umlouna mun a chate sol khat chu chas veshalom Pathen ginna bei hel oja a kon jildoh ahin nei uva, neh le don a kon jenga jong bracha seilou, sei ding dan jong helou, sei ngai ahi ti jong khop a hinkho, sei ngai ahi ti jong helou khop a ati di hin chi neo khat avat jep in. Khop a hinkho ahin mandoh thei u ahi. Na. Ahi chet ahin. Chea chu, aban asei bena chu, ahi, ahin Talmud Torah kai chapang khat chun Torah mitzvot tefillin, tefillot, maasim tovim, midot tovot, ho jouse ajil soh kei ahin, chapang lung hi thengset ahin, aneo lai a ajildoh khat chu ahinkho lhung kei in, alungsungin abeh den thei e. Talmud Torah a kai chu aphat dan le, hoilai a kaisah lou ding ham ti pa chu, aban paragraph a chu kichen deuh a ahung sei chen hin tin. Hoilai kaisah lou dem tia ahile public school um in na le, Israel a hi public school um in, numei le pasal kaikhomna ho chu ve leu chun public school ngen ahi in. Kipa khu umna chu hi ong le public school ti phat le abona chi ho chu public school ahi in. Torah ahi, ajil u ve tiu in, ken ong kana test ahi in. 1% ong Torah ajil lou ahi in, kei het dan a ahi in. Public school iti phat le chun, kho jouse kasei poi, Bet Sefer Ari a lhangpi a, Bet Sefer Ari a ho numei le pasal akaikhom sa um in. Chuang ho, kato, kipa khu ong kaitho hina chu hi ong le. Mun khat khat chu akisuhna um na in, public school iti le akichih pen in public school ho a ve leu chun amin ho sei ngai pon, amin sei hi ahoi lou jeh chun hin sei dang katin. Public school a kaisah lou ding, Talmud Torah a kaisah ding ti chu. Ahile Talmud Torah kaisah ding chu aban pa hin thusim khat ahin jep in, chi thusim hi ahoi ahoi ahi in. Talmud Torah kaisah chun ipi ilem lou am, ipi phachom am, chapang chu ichan a akhohkhah jou am ti pa chu, chi story khat ahin sei in, kahin sim lou ding tin, ken in explain in katin. Hou lhasam mama jing khopi khat hin aum e ti chu. Holon kiti khopi a hin, Talmud Torah ahin phutdoh tauve ti chu. Ahin phutdoh phat uva chun pa khat jong hin, ama chu hou helou, Torah jong helou, ahivanga chu, achapa chu aga kaisah tai ti chu. Ahile achapa aga kaisah phat in, in ahung kile phat a chun achapa chun, Pa, kaloite hon talit katan na sangkhol noiya i aji pa u, talit katan pa hi. Asuh keimin kei bou kahi a lou ti chu. Nei chohpeh in e ti ta chu. Ahi chu jachat um chu. Ahile apa hung chun, kachapa bou neilou ahile tia, talit katan chu aga chohpeh ta chu. Sangkhol noiya a ding. Aga chohpeh in le, ahile nidang, nikhat hi hung kile kit na, kaloi ho asei dan u khu apa ten, houin a pui ji uve ti chu. Kei jong nei pui ji in ati kit ta chu. Ahile apa hung chamlou a chu, houin a iti a kikhom ham ti ahin khol a hita chu, kikhom dinga min kha hung ta ahin pui ta chu. Ahile ta chu abol bol, aban ban a, aban ban a hita chu ahin che che ahile chun, achapa jal a chun, chuva ahin nei uvin, ahung kisem tha uvin, hou phatah in ahung bol tauve ti chu. Nale, achapa jal a chu imacha helou ahi vang uva chu akaisah jal a chun, achapa jal a chun, hou lam dih pa chu ahin kimu uvin, hou ahin jui tauve ti chu. Aban pa hi ana la nal kit ahin. Ahin Talmud Torah chapang jouse sin, hitia hi anu le pa ahin puihui teitei ding tina ahi dih poi ti chu. Ahile ahi dih poi ti kit na ahile, aboi aboi kit ta chu. Ipi bol ding, ahi dih lou chu kaisah lou ding nale. Aban sim kit leu hin. Talmud Torah chu hoi lheh jongle, insunga kikhoukhahna toh kop ngai ahi, nale. Insunga kikhoukhahna, tilkhouna ngai ahi anti kit ta chu. Ahi chu nachapa in Talmud Torah akai ahile nang chu nan semphat maithei. Abon chakei a akai jousen apate asemphat teitei ding ti um dih lou ahi jeh a chun. Ahethei khamkham hon achapa chu atilkhou ngai e ti chu. Ahile, khenkhat in achateu Talmud Torah, chi hi ngai leu hin, eihon, ikah khah soh kei diu hin tin. Alhung masa ho na, tua hung lhung thah ho nung, nan tu diu hin tin, hoitah in kingai un lang. Khenkhat in achateu Talmud Torah asol uvin, amahon jet le vei in dan le mol apalkeh thei tin cheng apalkeh jiuvin ahi. Na, ama sut ahin, ana sim uvin lang. Achaina teng, achapa jal a anu le pan teshuvah abol khel in, anu le pa jeh in achapa joh kailhah in aum ji in ahi. Kachapa Talmud Torah kai ahile, nangho akai nahiuvin hoitah in bol uvin lang, kei hile, helou kahi in, tia kithem chan a, abol ding dol bol lou a i um khah le chun atina ahi in. Anong ibol thei khamkham um in, Torah jil ho, tun Torah jil hon abol diu, eiho sanga sang jo um in hijongle. Amipi Jews ihi ahile, Juda mi khat, pasal khat chun abol teitei ding aume tina ahi nan. Kasei nom chu, abol teitei ding, Shachrit, Mincha, Tefillin, anem pen a sei ding a chu, chu anem pen ahipon, apoimo pen ahin. Chu sese chu, abol teitei ngai ahin, bracha sei ding, nale, lunghan lou ding, aban um ahin. Hitobanga chu, chu beh chu hoitah a, ajui lou a, achapa chu, akai nahin, a nang najui ding, akai, kei akai lou kahin natong kahin ken, kanop jouse kabol thei ding, ati ngeingei ahile chun chu, achapa in apa chu, anu le pa chu asemphat tah sanga, achapa chu amanin akailhah lhon ding ahi ti chu. Ahuti ahile, isei nom u chu, pate, nu le paten imopoh dan u. Eiho tun gasei be leng ken, explain be leng, neokhat kei a kona hin ti, kajildoh ahin, kei a kon hung tipong katin kajildoh ahin. Eiho Manipur a pat ihung u ahin. Hinge kihelou ma ahin, ajil thei um a, ajil theilou hung kium chu. Hijongle, koima hi kei sanga hatmo jo, kei sanga hat jo ngen, athem ngen, ihi soh kei u ahin. Mo a bou chu, tua ihung lhun uva ajil lou tia, ihung kilhep lhep lou, yetzer hara ahat toh. Hitia hi na itoh u toh, kibuina. Ilhasam cheh, ilhasam cheh uvin. Chi ilhasam jeh uva hin, alhangpi a hi, achaina le imacha kibol pei talou, mincha hung kiche pei talou, tefillin hung kivei pei talou. Hitia chu kiumdoh thei ahi na. Ipi hijongle, chua pat ijildoh diu chu, eiho nung imo, nu le pa hihen lang, jinei chanei ho, mipa khat, insunga mipa khat chun mopohna anei mama jingin, achate vetton a, jil tahijongle, achate vetton thei a, alampi aman abol ding dol pa chu, abol angai e ti pa chu ijildoh u hin tin na. Chuchu achaina tobang ahitan. Hijeh a chun chate phat ding dei mong mong khat chun, Talmud Torah a kai tia ngansi jeng lou a, aman jong mopohna na, ta kasei chu ahitan. Chuchu achaina hin tin, achom achom ahin na. Chuchu ahin. Tun chi hi kasei be nom chu, hichan chu ijil u hin tin, hichan chu ana jao jouse chu nachung uva kipa thu kahin sei kit in. Chi hi chomcha khat hin pheng khat ahin. Chun chi isim nauva paragraph jouse chu aban ichop kan ahile aban pa chu kihelou ding hin. Athil jeh hi itia mi akuiyin aban isim be lou ahile thil khat um, thil khat um tia agol dan pa hi kisuhchetna agol thei pa hi nal kasah ahin na, chi chu a unique na khat akidang e, chi pa hi, chi vang hi akidang e, chi lekhabu hi achom e katina pa chu, chi chu ka proof na hin tin. Chule alekha jih a hin, hitobang hi adang kan vetsah ho chu, lekha ana kisunna, tobang hi lekha sut hi, eiho gamthah cheng ho, gamthah Israel a athah ahin eiho dinga, apao kihelou hitobang lekha ana sut u hi khantouna ahin. Itosot diu asun thei ho hi, ipachat diu, ahin sembe nom nom na diuva hi, itosot diu hin tin, poimo hin tin, adang ho ana jih masa ho chu apoimo, ahoipoi katina ahipon. Aman ajih pa hi, adang lekha ana ve leu chun translate jong chu poimo mama jing, lekha khat a kona, Ivrit a kona, eipao a ana translate u hin. Chi ahile, aman asem mong mong ahin. Kahet dan ahi ama diary tobang. Alah khom, alah khom a, parasha chu ipi jil thei um diu o, saolou chakhat a jih ding. Ahile, kitoh tah a, lahdoh thei, agil tah khat jih ding, asaolou teitei ding tia jih ding hi, amakor toh hinpi hi, bailou ding hin na. Chia chu pachat um in ama jong. Chi lekha hi tun, sei taleu hen, sei sao taleu hen. Chi lekha hi koi dinga asem eidem. Ama chu kahoupi kha poi kati ahitan. Na lekha chu achom a sem e, parasha ajih e. Khat bou, point khat bou in parasha aladoh e na. Koi a dinga asem eidem, iti ahile. Ama hung seisah leu hen, asei ding ahi. Eiho Torah sim jou lou, sim man lou a natong ho. Oimo um pouvin. Nahung toh ngai ahi thou in. Asim jou ho chu la pachat um mama jeng in, asang jo ahin. Natong ho dinga. Parasha het teitei diu. Parashat Hashavua thil khat ajil teitei diu. Insunga parasha a kona jildoh khat Shulchan, Shabbat Shulchan a asei thei teitei na diuva ajih hi teitei ding ahin. Acholou lai i um uva ahile, keima personal a promote kahin bol hin tin. Chou tin, parasha insunga ana sei jing te ahiuvin. Aseilou koima umpouvin. Veleu chun, ihung lhun til uva, Kfar Chazim a lhungloi, mun chom a lhungloi, Shabbat hung lhun teng le Rav ho hunga, lamkai pu Chivi ho hunga, hita chu kilam a, an neh jou phat le kilam a, la kisa, kathang e, kathang e, kisa a, la chom chom kisa a, chujou le chun Rav pa hung dingdoh a, parasha ahin sei a, ban le Birkat Hamazon kimang ahin. Tua hi eiho hi Shabbat ni a kichol natong kahin tilkhou nom chu kanatoh khompi jouse. Shabbat ni a kichol, soti hi chu. Ahile, soti maimai a iman uva kikhom a che a, an neh a, gang a, gang a, Birkat Hamazon ga man ing, Shiur Torah, Divrei Torah, parasha sei hi, mi ijat na um uvam khut hing tung tiu kiti le. Ilhom diu katahsan in. Shabbat chu itobang in lang kigong in lang, itobang kigong hih in lang, itobang in um ong le chun Shabbat chu alhun ngeingei a hung lhung ahin, athengthouna chu um ahin. Eima ikigon dan a hi athengthouna pa hi kibelap ahin, kifeel thei ahin. Ti chu, kakisansah e tina kasei ahipon tun. Example um pai leng. Khosung in program khat um e. Program a khu, program um, aum khu, gajao, agajao maimai toh. A program a khat participant a gajao toh khun. Agajao lou ho khun, anopsahna chom ahin na. Chutabang chet a chu Shabbat ni hung hi eima ikigon dan, thupi tah a ikigon a, ahilouleh von ham ahoi tah, kisil ham iga kichoh a, ahilouleh sa tui tah kihon a, parasha iga sim a, ahile chun aloupina chu chom bile midang a toh, na insahpa toh, na inlhangpa toh, kibang lou ding ahin. Kasei nom chu, parasha hi chi kahepoi nati maithei un, Torah la kisim lou, parasha hung kihelou nati maithei un, kilep thei talou diu hin chi aum tan, ilan in ahin semdoh tan, ahin semdoh hi Shulchan a, Shabbat Shulchan a aman sei teitei ding, asei theilou pen in jong asei thei teitei ding dinga chomcha a phe, peh khat maimai a ahin jih hin tin. Hitabang chu, hita aman athilpha bolpa hi ijuipi utin katin na, eiho phatchomna ding ahi jeh chun. Ijuipi, ana jui chet go tin, asei theilou hon jong isim lhah a ahile, ga het thei jing ding ahin. Ga sei utin, pan utin, apan lou lai um jongle, kahin tem nom in, pan utin, na pat til a chu tips khat hin pe leng. Na pat til a chun, asei khalou nahi ahile chun, na jiten jong nan japi maithei, na chaten jong nan japi maithei. Ahivanga chu, apan gu nahi ahile chun, pan in lang, sei in lang kon ngainom hih jongle, na jachat ngailou, bol teitei in lang, ahuti ahile, na chaten jong, ai, kapa hi, Shabbat ni vang hi, hoitah a parasha hung asei ji tho hi o, alunglut hi o, ti ahin mu phat leu chun, jana khat le, na jinu jong jana khat, nan pi teitei ding ahin chi vang chu. Ana jui in lang, lhakhat jui in lang, lhakhat jou le chi video in hung comment kit le chun na kipana chu. Na jui ngeingei ahile um teitei ding ahin tin. Chule, minu te, ijil doh chu, minu te, ken kajil doh chu, minu te jong hi, tun apao chu angaipon, ingol uve, nangol uve, kati nom in. Ipi jeh ham ti ahile, tun, Judaism a hin minu te ho hi kikhop um ngailou, parasha hung sim ngailou, Torah hung gasim ten, niseh a gasim ngailou ahin. Ipi jeh a chu ho chu ngailou, apa teu asol diu ahin. Na, ihe chu, ihet diu ahin. Ahile, a question chu, na jiten bol tahih le. Nang la bol talou, na jin la bol talou. Hoiya chu mitzvot ho chu, na hoiya chu, na san ding ta. Na soldoh ngeingei ahile na san ding hin, na sol lou ahile na san lou ding hin. Tun, kisol a nom lou chu la nati diu hin. Chu maimai a chu na ngah thei lou u ahin. Nang, na gel tahtah ahile numei ho nung. Tun Minkha gamang a nasol ahile, Minkha mangnu, Minkha chu sum in convert diu le hin, ijat in, ijat na najuh nom uvam Minkha chu? Minkha chu 500 nahisah u ham le, na sekel 500. 1000 ti taute. 1000 jong chu igel tam mai thei un, 500, 600 tiute. Hello, 700 tiute. Example in peleng. Nangaikhoh diu dan chu. Ihung chen jou a hin, kut lhun kon le hin, abang bang le hin, U Lun, lamkai Pu Chivi hin, Matana card pa khu, an hom jin, na achang di dol dol ho. 500 ham kahepoi, 700 ham kahepoi, na, umdan chu a card pa khu, Supercell card pa khu an hom ahin. Ahile nang, nupi jouse, angai jouse tuni lha a. Kapau chu kasol jin, nom lou pia tia nadon lou u hin. Tun, Chivi chun card an hom tai, chi pung kah, jat pung 6 a pat pung 7 kah bou ka um di hin, 500 nahung kilah lou ahile, nachan lou diu ahitai, ati diu ahin. Ati e ti taute na. Chua chun nang chu nache thei lou, na gapotdoh chet e, najipa in a um e, nasol e. Nom tahih le, kangap hih e tile, ichan in nalung ahang dem, na. 500 meimei card nahin na. Ahile ichan in nalung ahang dem, in nahung lhun phat le, ichan in nasei tadem? Chutabang chu hin 500 a chu nalunghan thei a, hitabang chu nalunghan thei a, poimo nasah ten napau chu nan, iti na, kasol le ache di o ti pa chu nasei teitei ding, nasoldoh teitei ding ahin. Hitabang chena chun, Minkha jong chu hitabang a chun, 500 chu alhom val in na, 500 chu alhom val in, Minkha chu 5000 ti taute. 5000, 5000 shekel. Hiding itale, nache lou, ache lou amu lou di hi ngeingei le. Ichan in nakinahpi tadem na? Ichan in nasol go, najol go tadem? Kinahpi chu anal pon hijongle, najol go tadem? Pan nala dem? Chuchu ahin. Hitabang a chu, chea pat na chu, chi lekha a pat na chu kalunggel hung pot pa chu kasei hin, kadeisah man a kasei hin, na Pathen thu sei hung kahi pon. Tun isei, kasei be nom chu, halakha hung hi, kei kavale le in, kaloi ho, akai ho jal a hin, amaho hung hi, itia alung u adong thim in, asei chen chet pouvin hijongle, asei dan u hi alung u eidong thim uvin natong ho hi. Chua chu natong ho katep nom hin, kei jong natong kahi jeh chun. Halakha hung hi, ihe pouvin. Abon in gaheu te katina ahipon. Kut hung lhung ding chet, bol lou ding, bol ding ti phat seh a Judaism a hi um ahin. Chong hi ijui u ham, ijui lou u ham, halakha helou ti hi tampi katoh kha in. Amahon asei bang uva hin. Phat seh a phone ime uvin, na, phone itham uvin. Amahon abol u chu, phone a abol u hin. Tun Ilan, abul a kasei tan Ilan Haokip in, group, WhatsApp group asem pa khu, description a kakoi di ahin, text a asem ahin aman. Jui uvin lang phat seh a halakha ahin thot ahin. Ajeh chu ipi jeh a kasei lou ham ti ahile, anai penpen in, ikipal nau kamu khat pa chu la leu hin. Aphat seh a kipal uve. Ikipal nau anai pen kamu pen chu hin la leng. Omer sim pat na chu samtan phal talou, nale, khamul het phal talou, ahin nale. Ahile hin, Lag BaOmer phat le, eiho chi dan a chu, eiho chi dan a chu, amaho hin post jal a kahet ei bou e ken hong na, ahin post jeh uva chu, kajui jeh a chu. Lag BaOmer ni ajing a Sephardi ho a dinga chu tan phal bep ahin. Ashkenazi te chun Lag BaOmer nilhah a pat na tan thei u hitan tin. Eiho a le ajing nikho chan khu ahin. Iga, neokhat iga strict deu u hin eiho chu. Ahile hin, Lag BaOmer hung lhing nailou, Rosh Chodesh hung lhung ahilou le, Sabbath hung lhung a po samtan ning na, mi um, i um uvin. Ahile, amaho chun, halakha chung ajui u ham, ahet uva ajui u ham ti ding la, lo, hilou di ahin, ajui, ahet lou diu ahin. Ahet lou chu kihe mama jeng ahin na. Tabang a sam hin tan chu mi akikhoppi ho. Atan khat cha umlou, ama chu val, aval a val jing ti um ahin. Hitabang hoa chu, hoa ihet lou jiu a, ikipal jiu ahin. Ipi jeh a ihet lou titi hung kihet lou ahin. Ajeh chu Torah jil hon WhatsApp group asem tan, kasei bang Ilan Haokip in phatseh a WhatsApp group anei in, text a an post jiji hin niseh a. Kut lhun di phat le, kut lhun masanga pat a an post jiji ahin. Chu chu isim u ngai ahin. Na katong in kasim man poi, text kive man lou nati ahile. Anoi chatna chun, link khat um kit ding, audio kiti ding, voice a. Gabriel Lhungdim in voice a, niseh a, Halacha Yomit an post kit ahin, Musar toh. Ngai, na ngai kit thei ahin. Kut lhun kit, kun phat le chu chu Halacha mama aman voice a an post kit ahin. Aute le ikilep thei lou ding chu text a um, audio a um. Audio a ngai nom be aum ahile, kalungdon tah khat hin sei leng. Sederot langa khun, Gideon Haokip in phatseh a a post kit ahin na. Ama thuseina khu. Ivetna ahile, a view khu 100, 70, 120, 170. Israel a cheng hi, Judaism hi, eimite hi, 7000 val ihi tauvin. Lefakhot, alhom pen a, 1000, 2000 beh in, hou ibol lou u na le, ivet lou u na le na. Enge, ve man lou, ahi ngen ngen ihiu ham le. Mi 70 ham khat bou chu ahe lou ham le na. Ibol diu dan pa chu ihet lou hin tin, ijui, ina mu kha lou ong, ana hi thei hin tin tunia pat, chi video na vetna pat na, text a ong, a link a noiya naga more pa khu naga click ahile, link um ding, Ilan Haokip a um ding, anoiya audio Gabriel Haokip, Gabriel Lhungdim a um ding. Chule YouTube a Gideon a um ding. Abona ibol diu, na itoh phat le hun kei bol dan hin sei leng. Nangho nabol teitei diu vang chu aphat chu kivet tuh uvin lang. Jingkah lang sese khu, pungkah khat, pungkah ni khu, phat pehdoh a, audio ho natoh puma ngai thei ahi a le ga ngai a, bona ingai chai phat le chun. Phone ve lou di kiti lou pi chu nanop nop navet thei ta chu chi jou phat le chun. Chuho chu navet jing jing ahile ihet diu ahin ti pa chu kasei nom hin tin. Hichan chu isei thei u hin tin, isei khel u le kingaidam u tin. Avel in, chi hi acholou lai hon hung cho u tin, ikitosot nau ahin, aman promote eibolpeh in eiti khapon, keiman kasei ahin, acho thei thei in cho u tin, chi seh seh hilou in, parasha dang hung, online a, English hihen lang, Ivrit hihen lang, aum soh kei in cho, source nalah thei hung le, la un lang, isei nom u chu, Shulchan a, Shabbat Shulchan a, parasha seipa chu, nana bol jing u ahin, jom kit u tin tu Shavuot kut ahung lhun di toh hin, Torah ikisan niu hi di hin tin, chi jou a, chi tabang chet a chun kiham bol u tin, Shabbat nia, atha beh in, ikisuhat lou le, ihat mo val tauvin, einuisi diu hin, natong ho einuisi diu hin, kinuisi sah pou tin, kei hung kabol uve, kei hung kahe uve, kei hung kasei uve, tiu tin, chipa chu seidoh u tin, chipa chu kan tep nom a, kei chu ahat pen kahi pon, kadeisah jal a chu, seithem lou sasa a, tepna, chi lekha vetna toh, ahoi dan seina toh, tepna pa chu kan nei hin tin, hichan chun ngau tin. Ave jouse, nabon uvin, Pathen in iseidoh jouseu chu, ahoi lang ahi ahile, ilungsung uvin na hin tong in tin. Ahatna, ihat be theina diuvin, lungthim kot eihonpeh u tin na, damna eipeh uvin tin, Shavuot kut nomtah iman thei uva, Shavuot kut le Torah dihtah pa chu kisan uva, ihat thei be na diuvin. Kei ahat mo pen kahin, kei jong kahat pon, chi chu kan tep nom jeh a chu, hichan chu kan sei be hin tin na. Kihethem tin sei khel um le, kingaidam tin sei kha jouse chu Pathen in eivangboh tauhen. Kakipah e, toda raba.